Oke, kita kembali pemirsa di siaran kita di rangkaian acara Ma'tammu Tedong ini dalam prosesi upacara pemakaman atau rambu solo' almarhumah Nenek Vera di Tongkonan Ne' Paturu, Batu Alang, Lembang Batu Limbong, Kecamatan Bangkelekila. Sesaat lagi kita akan memasuki satu rangkaian kegiatan yang disebut dengan Ma'roto. Jadi kita akan memberi atau mengganti nama dari almarhumah yang akan dipakai nanti di kegiatan Ma'tammu Tedong. Ya, jadi masih dalam rangkaian kegiatan Ma'tammu Tedong ini, kita melaksanakan dulu satu tradisi yang disebut dengan Ma'roto atau mencari nama gelar almarhumah. Seperti itu. Kita spill-spill dulu tedongnya almarhum ini, almarhumah. Oh, bunga. Puduk lengkap. Kita spill sampai ke sana. Sepertinya sudah dimulai ini kegiatan Ma'roto, pemirsa. Kita spill dulu ke sana. Nanti kita lanjut. Ada lagi bambangi. De to mamma' apa do tikutamben mata lalan samba. La kukua salama' sitammu mali' siman-siman taberupa. Belanna passakkena to tumampata, rapa-rapana to kubanan, taporungi rampo sipa'buntuan rannu tu'tun sipotane te kaboro'. Lan te loba' badi sali sangka'. Rampo la sipakatana ba'teng tu'tun la sipakainga'. Belanna nalambi'ki' mammaran mata. La tontongna messiman rokko suling karara'na. Te mai to tontong bangun nambo batan-batan aluk mello langi'. Tang mekata'ka umbille belok bisara solo di Batara, iamotu Tuang Pandita sola mintu' sangayokana, Tuang Pastor sola pengantar, alim ulama, ke denni ma'dioren. La messimanna rokko suling karara'na, to sitoe pebosena tondok, to siingko to kontang damma'na te pangleon tu tontong bangun la apa-apa te tondok, anna salipapan te dayangan iamotu to ma'parenta. La indena te padang nalili' Bangkelekila, la tumba'na jomai ba'tu pira-pira babana lembang. La binnapi, la messimanna rokko suling karara'na. Te mai taruk bulawanna tongkonan dikasiri' datu, loloso mani'na tongkonan dikatangka ampu lembang. To diganti atau nenne' langan didi mekutana lombang, endek didi meosiki tanda manassa ke denni dandanan sangka' dikamalingi lan tangngana tondok. Iamotu torro mambe', torro ninjo, tu marassan unno'ko' massadialang unnisung ma'kambuno sane. Makalima'na, lako mintu' to tama tuka' atau tama solo', to limbong, ian te loba' ba pangallan mawa' pangnge'teran doti langi', belanna natundanki' uai mata to biu untarampo la sipakatana ba'teng tu'tun la sipakainga'. Kumua belanna nalambi'mo attunna allo ditanda balo'. Allo mangka nasipatui to ma'rapu massola nasang la diitung ambe malambe' tama tananan pasa'. La mentama tangngana karambau ma'songko' bisara. Kumua masusu maya ada' lan lili'na padang di Bangkila-kila. Kumua dolo la mentama ki' tananan pasa' la tumimbung malambe' ki' tama tammuanna karambau ma'songko' bisara. La ma'roto ki' la dipokinallo tama tananan pasa', la dipetamban lan pasa' dako' tu pa'rotona sola nasang, ke den nasipatu to bambu sia mintu' anak kampona sia mintu' to ma'rapu. Nakua tabe' kamu to matuangku sola nasang. Kusanga la tapana'tamo tu jona ma'roto, na tabe' kupasule lako to mai torro nambe', na pamale to mai, na benni te mai to matuanta, tu marassan unno'ko' massadialan, unnisung ma'kambuno sane. Kurre sumanga'. Agustina Sambara live Tedong Silaga. Untuk Tedong Silaga kita kondisikan, bosku, ya, karena sebenarnya kita pelanggaran itu kalau mau live Tedong Silaga, ya. Nanti Tabe' lako torroan indo', torroan ambe', sia tabe' lako kayu kalandona tondok, sia tabe' lako to ma'parenta. Iate kami inde Salialang, Salialang G, kikua mellaokan romai kurra dandanan ulu, tilendu dandanan tondok, mentana to mangkambi, nakumbala mipatu, mimatira-tira malingka. Kikuami la malekanni lako Batualang, ne pera la ditongkoni sta allo lekona. Nakuami parampang pa'karangki, iamotu nakua, sarung manikna to biasa, dodo kalorina batu limbong. To mengkalatiku. Sarung manikna to biasa, to mengkalatiku. Kurre sumanga'. Oke, kita lanjut. Tabe' lako torroan ambe', torroan indo'. Aku te penina. Kukua iate mureku, bisa kukua la nggantikan itu sanga ba'ranna inolo langan pematuan. Iamotu sanganna te mureku. Luse kandorena to biasa. Rara matasakna batu limbong. Gayang madatunna pebulian sa'dan bida siosso to bengkala tiku. Ko pada moto iamo bini mureku te. Oke, baik. Lusiana sampai kapan menerima tamu? Tanggal 3, bosku. Tanggal 3 menerima tamu. Tabe', kukua lan te nasang Batu Bimbo. Kukua tabe' belanna tiro tau inde indo'. Iatu gantinna inde indo', Salang Bulawanna, Toya Sagung, Batu Bimbo, Bira Siosso, Bengkala Pitu. Pada mitong, bersemangat. Iatu kami dio Saban kikua, iatu dikala disuruh kikua, tasiki madulunna mengkalatiku. Tasiki madulunna mengkalatiku. Oke, kita lanjut, pemirsa. Tasik manurunna mengkalati. Oke, yo, simpel. Tabe' lako kamu tongkon iate Batualang, mekatabe' duka lako to ma'parenta. Putra Toraja. Lewat Bangkelekila, bosku. Nakutanaina tau diong pebulian. Nakua, "Umbara la miolai?" Kukua, "Tau langanna mae tongkon langan Ne' Pera." Nakua, "Parampampakan pepasangki." Kukua, "Iyo." Jadi iatu laku tuna sa'bu, nakua, "Sarong bulawanna Lisa bija siosso mengkalatiku." Sarong bulawanna bija siosso mengkalatiku. Yo, barang to, semangat. Bye. Wah. Buda-buda te, guys. Siap, satu, dua. Yo, tabe' lako nonde, tondok. Iatu kami ne to silalang, iatu sanga tang madatunna te to mamma' pada banua. Sarong bulawanna to Salapung, rara matasakna Batu Limbong, bida siosso to mengkalatiku. Pada tako semangat. Lempar. Tabe' lako kita mintu' keluarga inde to Yasa Batu Limbong. Iatu la kupokada inde saean inde. Nakua kada to mangkambi to kumale inde jong menina, umbara la miolai nenena tapi komi kamale nalangan baba Batualang untongkonni inde allo lekona kakangku sulenjoku Ne' Pera, belanna natambaimo Puang lammai alla'na to ma'rapu. Nakuami to mangkambi, parampopaki kadangta nene' lako, tu la napokinando lalanna nene'na Pera. Kukua pada tu la kupokada, nakuami, rara matasakna to Yasa Batu Limbong, gayang manurunna bida siosso mengkalatiku, itolepi rara matasakna to Yasa Batu Limbong, gayang manurunna bida siosso mengkalatiku, mbai pada mato, kurre sumanga' lako kita mintu' sola nasang. Oke, bye. Wah, terima tandi. Iya, Bang Mike, jong mera adina, kilambi kita di Kalando. Nakuami to mangkambi, ammi tinggal karena pangaramane, Nelton. Kukuami den dikka sulu'ku Ne' Pera do, la dipa'pasa' atironan diallo. Nakomi parampoan pakangkadangki lako mato indo' banu karurungan, iatu sanga tang malusanna indo' to, sarong bulawanna batu limbong, kandaure maulinna to iasa, rara' matasakna lo'ko' serre, torro madaku, bida siosso mengkala tiku. Kutolepi sarong bulawanna batu limbong, kandaure maulinna to iasa, rara' matasakna lo'ko' serre, torro madaku, bida siosso mengkala tiku. Padamo to. Lando-lando, guys. Salama' lako Ne' Elton. Oke. Salama'. Selfie. Oh, selfie. Lebar kan? Di tongkonan ni Paturu ini, pemirsa. Lembang Batu Limbung, Batu Alam. Oke. Wah. Depa. Bapak, Bapak. Kita, waktunya kita ke sana kemari nih, guys. Oh, taruki dari, wah, dari timur ke barat, kembali ke barat, ke timur, kembali ke timur. Salama' lako Pacik. Nih, oke. Lempar kambe, tamu. Oh, tamu. Oke. Kita kembali ke tongkonan. Capek juga ya? Iya, lumayan. Begitulah kalau kita membawa mata pemirsa, demi pemirsa yang baik hati, yang selalu setia. Iya, belanna upu'na sangsiamo te mai tomatuanta umpokada pa'rotona. Apa te sangatintin atau mangkambi' to mangalawa karambau. Kutotoa ia saduka na sitonganna pa torodora anu sangkaropi. Atau buku male me sangkaropi ina. Mekutana to mangkambi' ila jolalan nakua. Di male ra panginjil. La male pa den pamuregu do to iasa. La dipa'pasaran tedong. Na biasanna ke ma'pasa tedong ni tau ma'rotoki. Apa kira-kira tu kukada ke rampo na alang. Na kami ko parampang kan pasagi ko teman kan di mai bombong langi. Dikua gayang manurun, rara' matasak, bija siosso, mengkala atiku. Kutolepa gayang manurun, rara' matasak, bija siosso, mengkala atiku. Udah semangat. Pa'rotoki do mai sangkaropi itu, pemirsa. Salam buat kakak Octavianus. Oke. Oh. Ta'siamo tu tomatuanta parampo pa'rotona. Ko susimo to pantan dipatamamo tu pa'rotota. Oh, mangka nasangmo disura' inde. Ko kupasulu mo lako kamu tomatuangku to balu sia siulu'ku lako to mate sia to ma'rapu. La misipatuimo to. Umbanna tu dipetambang lampasa adako. Kusambai susimo to le, tabe' kamu tomatuangku sola nasang. Yo, kurre sumanga'. Iyo, mau ko mi. Berdiri ko mi, berdiri ko mi. Mau ko mi. Iyo, langsung meluncur, langsung meluncur. Mau ke siapa tuh? Eh? Oh, mangka siapa? Koni anu. Koni tu tau, koni tu ko bisa. Ipar Desti. Oke, ya, betul. Kada, ada yang titip salam dari Katrina. Halo, Bos. Oke. Halo dulu, halo. Selfie pat dong, Pak Host. Weh, tidak dong, Pak Haji ini, bosku. Masih dekat ini. Itu kalau Pong Pino. Bosku. Spill wajah gantengnya di bos Pong Sila. Siapa Pong Sila? Ada kami nda siapa Pong Sila. Pong Sila. Ada kata lam. Pong Sila. Bali lamai. Nde titio. Ada yang cari Pong Pino. Pong Sila. Belo basa boko mapiong. Minda. Mambasa tedongna. Oh, mambasa tedongna. Minda. Oke. Pong Sila. Pong Sila. Pong Sila. Pong Sila. Pong Sande. Selfie pat. Salama' lako ade bos Pong Sila. Oh, salama' lako ade bos Pong Sila. Halo. Salam, salam balik katanya. Mama Mika, Mika tanile, den to Mama Mika to, den nomor na kiri. Mama Mika. Ya. Yuk. Anjing itu bukan babi. Maaf, Mi. Bisa buku Mi, Mi. Bisa makan mati. Ini dia tidak ya. Bukan itu, anu, bukan itu tanta, bukan itu tanta. Sande, sande, sande. Mangka mantung tenong to? Nah, bagi-bagi gitu. Iya. Koni anu dolo, kira film komi. Koni to anu. Eh? Makanya koni dolo to anu, ke bisa makan, pamit. Iya. Mama Mika, Mama Mika. Dagang Mama Mika. Mama Mika sana ya. Oke. Seno, salam sama Om Sila. Bapak Sila. Oke, mantap. Toraja News, Toraja News. Kita bersama bos-bos ini di Tongkonan Paturu. Tongkonan Paturu. Batu Limbong, Batu Alam. Kata-kata dolo, Pong Sila. Nita, Nita, Nita Silambi. Iya. Wah, Nato, pelanggaran. Nato Silambi. Nato. Modarin. Iya. Inde itu, iya. Inde itu Nato Silambi. Kis-kis dulu. Tabe dulu, saudara. Oke, bosku. Disatukan. Disatukan. Ucu. Halu. Ibu Ucu. Halu. Jadi ini anak cucu almarhumah, pemirsa. Semua yang ada di depan ini keluarga inti semua. Ini Tata punya, Kak, Ade punya. Umba ya bang sia Pong Sila tu. Oh. Nakerjaingki kale te. Bos ini ate pemirsa. Itu baik. Kerjaingki ya bang sia Pong Sila tu. Harusnya Pong Sila. Udah sih. Anda boleh. Special edition. Rupanya ya bang sia Pong Sila tu, Pong Sila le. Ya bang sia Pong Sila tu orang tu. Special edition ne. Special apa? Magai kan? Kamu kita. Eh? Iya, kan iya, iya. Yang penting iya, iya. Yuk, ke bagaimana? Oke, baik. Tabe' dolo. Ini sudah dirumuskan ini, pemirsa. Jadi semua nama-nama tari itu kita kumpul kembali dan kita ambil pilih salah satu yang kita akan mau pakai nanti di prosesi adat ma'tammu tedong. Jadi kembali disimpulkan ini dari beberapa versi tadi. Kita pilih salah satu yang paling tepat, yang terbaik dari semua yang dikumpulkan tadi. Seperti itu. Jadi artis sakattu Pong Sila. Wah, menyala Pong Sila. Umbai mangka siamo na siputu-putui te keluarga lao tu pa'roto. Ya, te kamu to mangura, kamu kami mangkai ke pantolo landolo, kamane mala ke pasa. Jangan, Sean. Sean. Weh, cantik liu. Oh. Mirip sekali dengan, mirip sama fotonya. Maaf ya, Deng. Iya, iya. Iya. Apa ya? Nah, sama ji. Live mau, nah, sama ji, nah, live kehidupan. Anu, mami, sampai situ, ya, aku. Ya, yang penting dah mesti itu, anu. Darah, darah, iya. Anu, iya, Bang, coba naraga ikan. Ada apa? Ide. Perbaiki dulu itu yang jatuh. Iya. Ya, ya. Persis itu. Mana semua pantolo tu ya, guys, ya? Maaf, eh. Oh. Iya, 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 iya. Oke, baik. Iya, iya, iya. Anu, ikuti saja arahan. Yo. Tuh. Atau bagaimana ya? Kita makan siang kayaknya dulu ini, atau bagaimana, Kak? Pada kalau di rombongan ini, lebih boleh di rombongan. Mana aku minta ke pengalaman. Dibalik, Le. Inde kita makan apa, teman lima? Oh, dibalik, Raka. Dibalik, Le. Oh, dibalik. Oh. Situru'ki atu bombongan rokko. Do, tapi dolo mengkalon mana papa? Itu pindah, pindah. Mena dalam baca bombongan, tambah. Masa tu kan dolo. Tu bang dolo dapat baju baba miopo. Bang Helmi, dake pijong dolo sing sekil jongo. Oh iya, kuan piti piana male mai ba bombongan no. Kuan ni na, kuan ba bombongan. Si pono berdayo. Woi, mana anu, tomba bombongan koni pia misa. Iya, na mama misa. Yang mau ri to dah. Tambai tu pia mana, jangan kau ambar tu mana. Eben nere para tu. Eh, Limbong. Kele mo kami. Tole dah, kole. Para bombongan ni. Tapi dulu ya. Iya, iya, iya. Oke, kita oto. Oto besip ya. Oke, jadi ini. To balu turun dari. Iya, iya, iya. Memang kira kupas ate, guys. Ade, mangka mangka to dah. Weh, sampai lagi, Bang. Kampet, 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 tedong jo mai. Yo. Sama lagi, Bang, le. Yo. Kita pilih supaya melo kial gambaran ada mana. Oke, coba. Male kemaru toto dolo lako ah. Kan pele-pele. Supaya bagus kita spill, wow. Eh, pela-pela aja mana? Pela-pela. Sama lagi, Bang. Wah, guru nunggu, eh. Oh, ilong di drone tipe guru nunggu, dah. Mantap, boleh kami nonton dari jauh. Oke, salama bosku. Tapi minta maaf, ini hujan lagi nih, Bay. Bagus kita ambil dari udara ini, tapi hujan, bosku. Cuaca lagi tidak bersahabat ini, pemirsa. Semoga tidak terlalu ini, Bay. Ya, hujan lagi nih, Bay, deh. kira drone ini dari udara, tapi hujan. Oke, semangat. Indo, indo, Abang Kila-kila. Iya, iya, iya. Weh, mi masyarakat pokon, Tante. Mantap. Oke. Oh, ini keluarga inti semua ini, anak cucu almarhumah. Oke. Oke, baik. Mantap. Weh, mudah-mudahan tidak terlalu deras hujan ini. Oh, sampai saat ini masih dilanda gerimis. Halo, hati-hati. Iya. Saya pergi ambil babi dulu, Bang. Iya, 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 iya. Hati-hati. Jangan sampai digigit sama babi. Di mana ini, Bos? Di Bangkele-kila ini, Bosku. Ya, Bangkele-kila. Tapi hujan lagi nih, Pak. Oh. Hujan lagi melanda. Pemirsa, bagaimana ini? Hujan, pemirsa. Hujan. Hujan melanda lagi nih. Kita menuju ke Pasar Kerbau, tapi bukan Pasar Bolu, pemirsa. Ya, ada kita bikin namanya Pasar Tedong. Kita menuju ke sana untuk mengumpulkan kerbau-kerbau yang kita bawa dari tongkonan. Oke. Kita spill begini saja, pemirsa. Irin. Pakai drone boleh, wah, hujan, Bosku. Mohon maaf ini. Hujan. Iya. Hujan. Oke. Halo, guys. Hati-hati. Kita mau ke pasar. Iya, ke pasar. Ayo, mari, guys. Kita ke Pasar Tedong. Iya. Pasar, guys, dulu. Oke, bye. Halo. Ya, oke. Mambelar ka iya? Mambelar ka tu pasa'? Wah. Wah, deh, deh, deh. Mambela lu iya? Lah. Oke. Kita ikut saja. Oh, sangka dia, Bang, siapa deh? Weh, mandasaki. Oh. Oh, ala di kota Pak Poto, pakarando-rando lalan. Oh. Mantap. Mantap. Tuh, tuh, tuh. Tuh. Benar te kulan nar perbing. Kulan nar dulu perbing. Nasanga tiro birang. Ganas tuh, pemirsa. Ganas, pemirsa. dolo, Mas, ya. Iya, makasih. Sama kimi. Ini update kita, Mat, dara, aku pergi. Oke. Halo, guys. Apa di kalukuna? Aku lagi. Hati-hati komi. Kuan ko salam ana deh. Ya. Nah, ya, aduh, kate tu. Halo guys, kita pergi ma'pasila tedong. Halo guys, mantap. Oke. Hati-hati. Mbak Susi. Tuh, pamalompo-lompo ya, deh. Bisa raka? Te tanta. Eh, tanta, tanta, weh. Oh, tanta. Sana, sana, tanta. Oh, begitu. Kita kejar-kejaran ini, guys. Kejar. Wahai, mate tante. To balu ini, pemirsa. Ambil to balu. Napa nanti para mapenaon na manuk, ya apa manuk ni, oh. Magororo. Yang de kan pinitandai. Bukan kita anak dia. Bela perka. Sudah dekat. Udah. Sangga Intan. Ditambai tanta. Halo. Halo. Oh. Tania pale tanta Tonina le. Hai, Bets. Halo. Halo. Hati-hati. Iya. Sorry, sorry. Salah sebut. Ya, halo. Oke. Halo, halo. Halo, guys. Oke. Kita ralat kalau begitu. Mobil apa kah? Pokoknya keliling ki. Oh, deh, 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 deh. Orang dong buka sirkuit ini. Iya. Sangga anu mate. Hah. Udah, beli mikir ya demi, guys. Pakai drone di situ, hujan ini, bosku. Mohon maaf, kita tidak bisa terbangkan drone ini karena gerimis. Resiko, bosku. Begini juga bagus ji. Kalau dari atas tidak terlalu bagus juga karena tidak terlalu padat orang. Begitu, bos. Habis tabakar. Bupati. Laki betul dari kamu. Oh, na ya ora mo to parallu mi. Kamu ente kamu deram benne. Uti bang belum bang kabar kena bang. Bela, oh, beli mariangan tu. Bapak iya, ambil apa? Ya, berkatnya. Oke. Sekolah kami dulu, oke, mantap. Kita sekolah dulu di sini, baru kita pulang. Tadi motor pira, guys? Oh. Tobalu sudah tiba ini, rombongan Tobalu. Oke. Luar biasa. Deso. Ya, sudah tiba di lapangan. Oke, kita sudah tiba di lapangan. Dumpa mako, bosku, yo. Dumpa lima kita, guys. Kita sudah sampai ini. Wah, rampo mo kita pa sule nomor lai tangnga te, bos. Pela-pela pia, tesse. Pelan-pelan. Nanti pecah. Pelan-pelan sudah bengkak. Iya. Pelan-pelan karena sudah bengkak. Iya. Sudah tiba kita di pasar ini. Di Pasar Tedong. La keliling pate, guys. Baru la ni keliling. Oke, bosku. Bani, bosku. Cek, cek, cek. Satu, kedua, kedua. Satu, dua, tiga. Hujan melanda, pemirsa. Sipatudu melo bangkomi, oke, baik. Cek, cek, satu, dua, dua, coba. Ini sudah sementara keliling ini sebanyak tiga kali katanya, pemirsa. Jadi keliling ini sebanyak tiga kali. Penjumpa. Oh. Oh, umbila'bimo. Rekenni ke pemirsa, pimpiramo to da. Tae' mani kikilalai. Di lapangan sekolah mana ini? Sekolah mana ini, Dek? Di lapangan SMP 2. Di SMP 2 Bangkelekila, bosku. Sar Cipatasik. Oke. Kita merapat lagi ke lapangan karena sudah sampai ini sebanyak tiga kali. Halo. Halo, pemirsa. Halo, pemirsa. Halo. Namanya siapa? Perkenalkan dulu. We are anak amponya. Anak amponya. We are ampona Nek Pera. Oh, amponya Nek Pera ini, guys. Amponya Nek Pera, cucu. Aku Rara. Cucu atau cicit? Cucu. Oh, cucu. Ya, cucu. Cucu ini. Oh, ini cucu, cucunya. Berarti ini sepupu satu kali? Iya. Wah, luar biasa. Pilih SMP Limbong Langi'. Pirang-pirang apa, bosku? Karena kita fokus di acara ini. La endekna mekatabe' lan mai te tambonna karambau ma'songgo bisara. Lako mintu' to Limbong lan te tananan pasa' to tumimbu malambe' tama te tammuanna karambau. Hei! To tongkonne. To sae allo, to ratu masiang. Hei! To tiumba' molunna salu kalua'. Lessong lao mai te paritikna minanga lambe'. To tiumba' mai. Lessong mai katampuranna masiang. Tongkonan Ne' Paturu Batualang tungkasanganna. Mekutanami den jo tu mendadianna kumua tu apa tu adi. Makadami de tu ma'pakiana kumua te baine. Nakuami de'na ambe' pessompanna kumua la disanga bang padolo lai. Na den paupa na lambi' bongi tallonna na dialan sama. Dari sana. Hei! Terri-terri apa sekkena puang dio batang di kalena anak na tampa gayang. Inde sini patarana rapak-rapakna. Inde bana asoso. Tumangkari tu bussanan datu kutambenna tananan samba. Na lambi'mi bongi tallunna dialanmi sanga. Disangami Lai Sande. Lai Sambe. Kutolopa disangami Lai Sande. Lai Sande, oke. Torro paria, pasakena pia dio batang di kalena Lai Sande, unnisung patarana rapak-rapakna. Toko banan dio tongkon to batangna, inde anak dara masokan. Kasallemi dadinna lobo' minang garaganna. Diluangi lan aluk kasaranian lan kombongan sallo'na Puang Matua. Esanna dipassangan de' diganti dipassangan indo'. Disangami Agustina Sande Pasorong. Pasorong. Kutolapa tonna diluangi lan aluk kasaranian lan kombongan sallo' unnindui tua pandita. Kesombani passangan de', keganti passangan indo'. Disangami Agustina Sande Pasorong. Hoi! Ma'lalo-laloni Agustina Sande Pasorong. Ma'kuliah di tama-tama pasa. Unnambe' batang-batang pala' sanda marasa lan tangngana tammuan. Sipiolinna muda sangdeatanna sitempa mata-matami sangkapuanganna. Ma'kadami sangdeatanna lan tangngana pasa'. Sule anak muane rokko anak bara masokan lan tangngana tammuan kumua. Urrangina' pebawanammi lan tangngana pasa'. Umparirinna' pala' sanda marasa lan tangngana tammuan. La kupa'kuliaiko, la kurampanniko kapa'. Apa ma'kada simbuang manik lan tangngana pasa', sumu Agustina Sande Pasorong lan tangngana tammuan kumua. Taruk bulawanna na tongkonan pa'pelangan dalam sangka', onna talang di To'la Sa'apu, onna talang di Batu Limbong, di Sa'dan. Mokana' la mutinde mangassu' kumalarangan ampa'na rangkang kapa' lan tangngana pasa'. Mengkailinna' la musuru' makula' rokko rampang tiunna kasatimandan lan tangngana tammuan. Ia ditimpoaranpi tongkonanna nene' lan padang di To'yasa. La didedekipi ampang bulawanna Ne' Paturu lan padang di To'yasa Apu lan Batu. Hei! Ullakkanni lalanna anak muane, tumimbu malambe'mi anak muane. Tana tongkonan Ne' Remme' Tirondo padang di Pabulian. Sulai ma'kada lako ambe' passompoanna lako injo to mendadianna kumua. Sitiro lindo na simbolong manik lan tangngana pasa', sitampa tomatan aluk rara lan tangngana tammuan, kukua la kupa'kuliaiko la kurampanniko kapa'. Apa moka la simbolong manik la ditumbu malassu' rokko malarangan ampa'na rampanan kapa' lan tangngana pasa'. Mengkailing ia lokkon rara la disuru' makula' rokko rampang tiunna kasatimandan lan tangngana tammuan. Pangaloloanna dandanan sangka'. Lolo sumanikna tongkonan dikasiri' datu lan padang di To'yasa Apu. Lari lan malalangnipi padang di To'yasa Apu. Lari lan kapatonannipi padang di Batu Limbong. Lari tumpuaranpi tongkonan Ne' Paturu lan padang di Batualang lili'na padang di To'yasa Apu. Hei! Ungkombongmi kada situru'. Torroan ambe' datu kutambenna tanangan samba. Dao tongkonan Ne' Remme' padang di Tirondo, lili'na padang di Pabulian. Dialami kono siponno issinna, ulangan disombong bembe, balu setan ura'na, kapu' ma'li pabumbungan, tandako ditariki tabiri. Napokimallalan anak muane, rampung tungku, irinna tongkonan Ne' Paturu lan padang di To'yasa Apu. Hei! Dipalidanni sangkapuran pangan, dio madangaran lemba, datu kutambenna Ne' Paturu. Ma'kadami torroan ambe', sungumi torro minjo kumua, sanda sidantemokomi, la sumurruk tama rampanan kapa'. Battuananna sirampeanni. Umbu maseroni pasa'dinna saman sibarrung, na tabarra'i tama tandasan sikore-kore. Dibagi mede tu sandaran kana. Ditage-tageranni to pantan tarunona, unnadianni paranna ma'rupa tau, ke sondami passanga ambe', ke gentemi passanga indo'. Diinjoranni indo' lebu'. Rupalipa diinjoranni indo' lebu', sae lako ba'tu pira-pira anak nadadian balanna torro to, sia passakkena Puang dio batang dikalena, tontongan urusung patarana-patarana to kobanan dio tondon to batangna. Hei! Langan dikasala di anak tentang. Kan dengan ini, gara-gara bawa semakan kata apa? to marampanan kapa'. Passakkena pitu mampata, undadian manu kadanna ma'rupa tau anakna Tanta Gayang, do sulakon do tarapang. Ke sambami passanga ambe', ke gantomi passanga injo', dinenerammi, disangami Ne' Pera. Betulepa disangami Ne' Pera. Tentang dua paria passakkena Puang dio batang dikalena Ne' Pera. Unnisung patamana apa-apa to kubangun dio tondon to batangna. Langanmi nalambi' matoinna. Mila dete e balu ukarurungan belanna dineneran Ne' Pera. Sanda pinandanni anakna Tanta Gayang. Tarapang sia mintu' to ma'rapu kumua, marammun-rammun kale Ne' Pera, nalambi' makuyu langkan. Dirambalanni padampi to masaki dilangkapa atanannimi, to sikambi' pakuli to makula', dirambalanni banua pa'dampian. Apa tang sipatu maya pedampi to masaki Ne' Pera. Mengkailing maya Ne' Pera, la sitan ta'tamata pakuli to makula'. Belanna nakaloi maya to mamali la sipiro Puang to tumampata. Ka pamiangin na tambuk orang pamiangin na pariba'tang digente' mi to masiamu'na to lolo tassabanganna. Hei! Sanda tu mai tongkonanna nene'na sanda silang banua to dolo kapuanna kumua. Katu, sangburena sanda tongkonan, tidak sanga penti, kandaurena tongkonanna nene'. Belanna natanda kamorong Puang to tumampata, lammai tanga-tangana kombongan, sanammai tanga-tangana pangarapuan, tongkonanta Ne' Pera. Siputara ratu langi' dikuallele anduran, umba awa dipotololo, umba kulla' dipotolongko, la nadenna padukkuan api, tunanna ma'rotosan kayunanna. Apa dalam masih matang, tantang male, lako lele anduran temi anak Tanta Gayang, bungsu makun tarapang, nabawa kaleppelan lutang. Unnalami kada turu', tabalu sala mintu' anak ampo, sala mintu' tang rapu tawang kumua. Napalalan sia talalata, ketang palambi piki alam pelumpung batang rabukna. La dipangaribi pala usundung, la disapa to makula', dipasiparanak balla malassu. Narembauta, passakkena tu tumampata, naparulungki ilalan sawattu, namane diala kada turu', nipalumpunni batang rabukna, inde tomatuanna injo' Ne' Pera. Belanna tongkon passakkena tu tumampata, diona anakna Tanta Gayang, Unnisung pangarana rapa-rapana tu kubangan dio tondon to batangna bungsu kondo tarapang, sia dio bari batinna, makalluana, mintu' to ma'rapu tawang yang datosan kapunan neo. Unnalami kada turu' tu anakna Tanta Gayang. Ungkuti'mi, bisarani sa'bunganna, bungsu kondo tarapang, pantan sulemi ullokko lalanna, tullete pa'gulinganna, unnala kada turu'. Ditumpueran diparang ambe', dilangka pa'tunanni to masungko siling-siling, dibalaran ampa' dadi kutambena tananan samba, dile'tokan mididi dibalaran ampa', situru'. La napasille mali'na anakna Tanta Gayang bungsu kondo tarapang, sia jomai bali datunna, makalima'na jomai mintu' to ma'rapu tawang angga to sangkaponan nao. Torro to mekutananni, torro ambe' dadi kutambena tananan samba. Summi, tama sangka siling-siling lako to balu sia mintu' anak ampona, sia lako mintu' to ma'rapu tallang kumua. Umbara lalan situru' ada', lan palumpunni batang rabukna, inde to malambi' masungku suka'na, nadete' ganna garaganna sola lonto pelelenna. Mebalimi to balu, sia mintu' anak ampona, makalima'na jomai to ma'rapu tallang kumua. Hei! Inang nene'na pa'allo ina aturan to dolona patokulla apura di boko. Anna tang mekata'ka unnela rante kalua'. Tang mekabo'yo tu dukung tama tandung kalonaran. Ana'na sapuran memang mempetunannangkan sangka'na tolli saratu' la'bi lebbi sarring bole-bole. Diando langi' tau ma'bulan lako randanna langi', diando padang langi' karambau ma'songko bisara lako lean. Diando langi' tau ganna' tanda-tandana, diando pa'tananni tau senga'-senga' garaganna. Diando langi' lako randanna langi', diando pa'tananni lako lean. Apa nakua ade' kadanna tedong. Randang pura nakanae. Langan metan dari turun meuli, dadi dentu langan to kobanan, dona suanggana to palullungan. Metan dari turun tedong langan Puang atau tumampata kumua. Hei, Puang e. Diona randanna langi', diona lelean uran la mangapa na idika la ma'duang dia pana uran nallo kupodia sale bu kupopinande. Apa metanda dia Puang atau tumampata na metangngana langi' kumua. Hei, Puang e. Riu-riu dio to awa, dio buntu dio tanete, ari bara lan to uma, iamo la mupodia, iamo la mupatammuan di baruku. Kumande mede sanda mannina inde tedong, sala koto pentambangan parula malino. Sadio-dio namai inde tedong sae mentang lalanna, ian dia ni randanna tasik. Langan nami ade' tedong metang batu turun kendek komi kanae meong li to tibantuk, langan Puang datu mampata. Kumua, Puang e. Diona randanna langi', diona lelean uran la mangapa na idikka la ma'duang dia pana. Tasiki tang la kulambanni bombang ri tang la kukuleai. Apa metang bame ade' Puang datu mampata dami tangngana langi' kumua. Hei, tedong e. Tiro ko sampena bulan umbo tokona bura-bura nanai tu manang baraninna. Iamo la munai lamban, anna tang tallan kalukkumu, tang tio tontoiko. Hei! Situru tasakkena Puang, illambanni tasik kalua' inde tedong. Inna rangini, tasik napulo inde, karambau ma'songko bisara. Sadio-dio namai, sae mentama pangala', tarru tama to kurra manapa. Tonna tumangi' idassi pangala' langkan barani umbating, umpokada kake'deran ussa'bu katiangkaran, tirambanni inde tedong, li'pangni inde kanae kumua, umpatarru'muki' lalanta. La tuminnu lambe' tama lepongan bulan, ia mentama gontina tana matariallo. Hei, salau-launa mai inde to samentanga lalanna. Ulambi'mi padang diendekan angge raja tungka sanganna. Ua napatorro ri tana padang diendekan napamoka ia tedong. La torro lan padang diendekan mengkailing ia kanae la tumimbu la torro lan padang diangge raja. Lan padang ia kalingkanna tambana. Padang di lepongan bulan. Ia tumimbu malambe ia. Tama padang di to rasa aku, tama tongkonan ne paturu batu walang, belanna dandan, lakkian surana ne pera, lan padang di tongkonan ne paturu to rasa aku, tumennang lantang tau la'bina. Ne pera lan padang di to biasa aku. Hei! Rana-ranammo tongkonanna ne paturu. Kalembangammo ia ba'bana tongkonanna nene' lan padang di to biasa aku. Belanna sanda belinna minda tedong ma'bu aluk. Embo nasang mapantarisanna karambau ma'songko bisara. Situru' napakisillang lili'na, to balu, sia mintu' anak kampana, maka limana, jama mintu' to mappatallang, angga pesang kaponang. La tengka tedong randan di pudukku, la tengka pakanae leng kadara didi laku, lana lambi'mo ranggan di buku, tedong ma'bulalu, karambau songgo bisara. Hoi! Balianne. Iku muare tedong digente' tedong ma'tambuku lendong. Tedong digente' la untananan tu rondon. Kedenni bara' lao mai. Bara' ati paturan-turan. Hoi! Bawa! Bawa! Saleko! Ina bau selle'na ia, tang lambi' sumpu suka'na, Ne' Pera. Ina bau sangkalamma'na ia. Tongkonan dikasiri' datu lan padang. Kebendanni ada'na sapuran dalan ketunannangi sangka'na tombi saratu'. Sale koe. Ua dipasa'dinti koe. Bulan masora. Rukkotinti koe. Bintoen tasak. Koe! Ua susi ko bulan unnerrangi te sara' lan tongkonan Ne' Paturu' to ia sa'aku. Ua susi ko bintoen pun kiri-kiri, ua unnerrangi mintu' tangnga'na to ma'rapu. Den naupa. Ua masara pindan te ada'. Ua dipogau', tang la sipakundulanki' bukunna loli, tang la sipakalubambananki' tengko pamoso. Sangadinna, ua tontong kami unnala kada turu', lalangan unnendekan bisara misa' bunganna, den naupa. Anna inde ada' mammaran mata, lan panuntunni batang rambunna Nene' Pera, la torro pario passakkena Puang, la unnisung patarana rapa'-rapa'na to kawanan, den naupa, la rampan marampa' situru' passakkena to tumampata. Hoi! Ia merrangi tu ba'ba, ia merrangi mintu' tangnga'na to ma'rapu, anna tontong sangkutu banne, nenne' sangatu keamboran. Hoi! Todi, todi. Digenteko ringgi kamban. Hoi! Uasia iako ko saleko. Belanna saleko mo digente ringgi kamban. Dio kalena. Kumoran naupa. Anna mintu' elang sanda. Mintu' ringgi kamban dio rai langi'. Ua kipoli nasang tama te padang dito ia sa'aku. Napogaupai mintu' to ma'rapu, napopendekki mintu' to sangrapu tau. Oi! Pure! Dipasangdindiko tedong, dipotanduku bengaran tedong, dipopasa makati. Oi! Dipasangdindiko dipolondona tondok. Ladendang ko untananan tondok. Lari bidako ke ako, kenalan niatinna, la dipasilangako. Inang-inangmu mo, lani mele rento-rento tandukanmu, inanna moya. Dona inang mele pahala ina, tuan pulo pada pura pakulla pura di moto. Anna si leto-leto tandukna tedong. Belanna iro tedong, ulu digente tedong dipopalasa makati, dipotanduku beruang. Hoi! Sambao, sambao boba. Digenteko ringa lettena to ma'rapu. Hoi! Tang mupuduka ia ada'na sapuran dalan. Tang sundun ia sangka'na tombi saratu', ke tang millindoko iko sambao. Ia kumua, la tapalumpungiko, den mai tang naupu, ia andekan to ma'rapu. Den mani kasi sala-sala pinna lan tangngana tondok. Tabe', sambao, la bemasan iko, boko'mu iko, sambao. Koe! Kukua ambai upu'mo. Singki'na tananan pasa'. Upu'mo lan ma'golokanna. Tambuanna karambau ma'songgo bisara, kukua den mani kusala dandan, den mani kutengke karo na tang makassa'mu kumu bala bolo, tang manimpa'mu kubuku lambu penawa, kukua Puang dao tangngana langi', to kumanan na masanggala to paulun-ulun, la kupa'biangi, na tontong urrinding pala'na, na untulakki kanan karingku. Angku, pinasakke, hujan deras lagi nih, pemirsa. Katuoanku, Talalan tananan. La'bi'napi. Oh, hujan deras. Passakkena Puang, la tontong pi dio batang dikalemi massola nasang. La masibayangkomi dio mai ma'rupa-rupa sangkalangan, dio mai ma'rupa-rupa saki, sia mintu' kadakena den rupa. Anna iate pada pemimpinan batang rokotna Nene' Pera. La upu' ni mannako kanna, la tontongkomi la sangkutu banne, la nenne'komi la sangkapokoyamboran, tang la sipakundunan kada, tang la sipakaludandanan tengko mamusu. Kubi. Koi! Nene' Pera. La didandimo passanga indo'. La disidimo passanga indo', passanga ambe'. Belanna sisimo ia ada' lan padang lili'na bangkele kila. La disidimo passanga indo', passanga ambe'. La digantimo sanganna Nene' Pera. Tabe', tama'barangi. Ko belanna susimoto tasilengi nina dio lomba tongkonan Ne' Paturu, pantang tama, tadi pa'rotona, tadi pianta. Na mintu' tu pa'roto, na tarima nasang to balu, sola mintu' anak kampona, sia mintu' to ma'rapu tallang, na dipakondi. Jadi, kutolapa mintu' tu pa'rotona pamatuanta, mentama nasang. Apa, yang mana bisa bisa, mentama susi itu, ada' na perlu ternyata, la dipakondi, la disanga sarong bulawanna Batu Limbong, kandaure maulinna to Yasa, rara manasanna bida siosso mengkala atiku. Kutoleba namasiasanku tama tangngana, namamaluanna tama suri pada perengenta. La disanga sarong bulawanna Batu Limbong, kandaure maulinna to Yasa, rara manasanna bida siosso mengkala atiku. Pisamba. Kutoleba namasiasanku tama tangngana, namamaluanna tama suri pada perengenta. Suleki mani lako lako dalam basa. Uluangkoki mani lalanna mamaite. Tammanna karangko masa pemesara. Nami kutana to kami di ruangan kumua pagantinna Ne' Pera. La tapokada kumua. Disanga sarong bulawanna Batu Limbong, kandaure maulinna to Yasa, rara manasanna bida siosso mengkala atiku. Koi, masa sambung kata-kata ini bisa ayo. Irangi raka pemirsa. Tae' bang kumiong li pemirsa. Kumua mintu' Yo. Iya kena tanah pesan lagi jodoh lota. Tumpu sare, tumpu rewe, tumpu sare, susi tumpu, tumpu sare, tumpu sare. Apa? Tapatongan kumua. Mintu' tu apa tapatongan ini kepala kita. Ta'na mendadi kapurunan lako kalemi, sangadinna la mipalluangan massola nasang, la mipalluangan pasiratu Puang Matua sule, lako kalemi massola nasang. Amin. Oke, Bang. Baik, kita jeda dulu pemirsa, kita akan kembali sesaat lagi.